Ambo sajak parak siang pukua 2, Pak, sampai kini, macam-macam makanan nan ambo makan. Sabanta ko ambo singkok kue ibu-ibu, Pak, kecek ambo, iyo kan, itu ado saka jo gulo kue tu. Kiro dalam 30 juo kiro. Nah. Iyo kan? Lamak kue ibu-ibu. Pakai talua puyuah. Ado urang takuik, Pak, talua puyuah tu tinggi kolesterolnyo. Nan tinggi kolesterol tu kalau awak mambayia. Iyo kan? Asa perai tu makan sajolah. Iyo kan? Ha. Kalau awak dibayia kue tu, iyo tu, kolesterol lah. Kemudian yang kita hormati ibu-ibu ketua majelis taklim, kalau suami ibu-ibu polisi masih dinas tu ibu-ibu Bhayangkara, kalau ibu-ibu suaminya masih ASN belum pensiun tu ibu-ibu PKK, kalau ado ibu-ibu ilia mudiak mambawa buku, tu nyo pakai sarawa lepis, salendangnyo lilikan di lihia, itu ibu-ibu kapalo julo-julo. Ha. Kesemuanya disebut bundo kanduang. Aba mangko ibu disabuik bundo kanduang? Lai tahu? Lai. Ah, tu. Itu lai manyimak kaji tu mah. Karano bundo ko nan manganduang. Pak Kapolsek, Pak Kapolri, Pak Kapolda, Pak Presiden, Pak Menteri, Pak Gubernur, Pak Bupati, pernah di dalam rahim bundo kanduang 9 bulan 10 hari. Begitu calon-calon pemimpin itu lahir, kapalonyo nan lahia dulu atau kakinyo? Apa, Pak? Mak, kalau bayi ibu-ibu lahia, ma nan dahulu lahia? Kaki atau kapalo? Ha. Apak caliak urang rumah Apak urang nah. Bang, kau tahu? Iya kan? Urang rumah awak baranak ndak baa dicaliak tu. Nan tak buliah tu urang rumah urang. Badoso awak. Iya kan? Jadi urang rumah urang awak buliah dicaliak, ndak badoso awak tu. Halal. Karena sudah kita nikahi. Mudah-mudahan untuk majelis taklim, penggerak PKK, penggerak posyandu, dan setiap kegiatan-kegiatan wanita yang positif di komplek kita ini, ya kan? Komplek kita ini rancak namonyo. Tu, Griya Intan Permai. Walaupun rumahnyo labiah gadang saketek dari sarang api-api. Ya kan? Ha, tapi namonyo rancak. Samo rumah awak, Bu. Ambo rumah ambo di Padang namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Karano kamarnyo ketek-ketek. Ado kawan nan lai agak bapitih, nyo bali rumah urang ciek lai. Hanyo ciekan, ketek jo baru. Ya kan? Namun kita bersyukur, kalau kita ndak punyo rumah, tentu kita mangontrak sataruih. Mangontrak rumah ko ambo 14 taun dahulu, nyo naiakan taruih sewonyo. Ndak tahu nyo baso naiak gaji awak ndak naiak. Itulah urang nan punyo rumah kontrak. Kalau ndak ditambahnyo, ado se dunsanaknyo ka pulang. Ado se anaknyo ka pulang dari rantau, nan ka mauni rumah. Ya kan? Itulah urang-urang nan mangontrakan. Jadi bersyukurlah ibu-ibu, bapak-bapak nan barumah di Griya Intan Permai ini, mungkin selama kita hidup, kita ndak akan menyewa rumah lagi. Ya kan? Bacaronyo, baso bisa kito barumah ko taruih, Pak Ustaz. Indak kanai lelang, indak kanai sita, jan barutang. Iko sadonyo bautang, rice cooker bautang, blender bautang, mixer bautang. Ya kan? Laki bautangnyo. Ha. Ndak ado nan cash je. Sahinggonyo akhianyo SK tagadai. Ya kan? Ah, itu ndak selamat kita. Jadi, bagaimana caranya? Biarlah kita tidak memiliki sesuatu daripada kita terlilit utang. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu? Ha, iyo tu. Tu ndak payah se ibu maundang kamari. Ya kan? Ha. Utang itu sekarang berbunga. Ya apa ndak? Ah, berbunga itu riba. Sampai mati kita makan riba. Ya kan? Kalau ambo bali oto bekas, Bu. Lah 10 tahun nan dituka aki se jawabannyo. Ya kan? Awak ndak ado talilik utang. Berjuta kenangan oto bekas. Tapi kalau oto baru kredit, tu berjuta tiap bulan. Itu bedanya. Nah, semua yang kredit itu berbahaya selain dari riba. Apa? Kenapa jalan kerap macet? Karena oto banyak. Baa mangko banyak oto dek bautang, kredit. Nyo pindahan dek urang ka haji, haji kredit, macet lo haji ko. Jadi asa namo kredit, kredit, macet. Makonyo kok ka babini, kok ka basuami, jan kredit. Langsuang sajo cash. Ya kan? Ini. Cash itu bagaimana? Ndak ado melalui pacaran, ndak ado melalui pertunangan. Begitu kita itu diskusi, cocok, ya kan? Langsung menikah. Kita ndak berdosa ke mana pergi. Mudah-mudahan ibu-ibu berhasil mendidik anaknya di rumah tangga. Kenapa? Ibu-ibu ko limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak anduang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Apa tandanya? Sebelum bapak-bapak ini hadir di panggung ini, di kursi, itu sudah dibagikan snack untuk dimakan. Alah makan, Pak? Ah, biar ambo pantun ni, ciek. Tali kaia panjang sambilan, urang mamanciang ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Jadi, pelihara kebersihan. Baiko bapak-bapak, panitia ko mamintak ka ambo untuak penggalangan dana untuak rumah ibadah di komplek awak. Jadi, kue nan dimakan tadi harus baimpak awak. Jan mamakan kue se nan namuah, ya kan? Ah, baiko bainfak untuk kesejahteraan rumah ibadah kita. Kenapa begitu, Pak Ustaz? Ibu-ibu dan bapak-bapak, karena Nabi yang kita baca sejarahnya pada malam ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang pemurah, indak kikir. Ya kan? Ah, kita baca sedikit sejarah Nabi mengenai kepemurahan ini. Suatu kali, bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi itu sesudah salat subuh, lalulah ke rumah orang kaya. Orang kaya ini banyak binatang ternaknya, Pak. Maka dikasihlah Nabi 100 pasang kambing. 100 pasang berarti ciek jantan, ciek tino. Ha, ya kan? Jadi, apo kato Nabi? Kalau sabanyak ko kambiang tu gubalo lo ambo baliak. Daripada saya susah, lebih baik saya bagi-bagi pula. Dalam perjalanan, dibagi pula oleh Nabi kambing-kambing itu kepada orang lain. Akhirnya tinggal satu ekor saja yang jantan yang paling besar. Ya kan? Tu ba di rumah-rumah, ciek se tingga lai. 99 lah nyo sadakah lo ka urang. Ah, bara Nabi tu pamurahnyo tu, Pak. Kalau Muhammad nan kini, Pak, jalan kotak infak tu hanyo caliak tu. Lah tacabuik pitih 100 dinyo, abih ko bali rokok jo aden. Hanyo tuka 10 ribu jadi. Tu, Pak. Ikolah panyakiknyo Muhammad kini nan parokok. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, yang satu ekor itu beliau sembelih. Itulah jalan kotak infak, Bu. Jan pura-pura lalok sajo. Isi plastik tu jo pitih. Kalau ndak ado cincin jo galang, bukak. Karena ini untuk kepentingan musala. Jalan mau lah masuk lah kalau anu tu boleh jalan tu. Boleh. Ha. Padahal 2000. 2000 payah sudah musala. Nama nan taambiak nan gadang tu masuak tu ka plastik tu. Ya kan? Sebab Allah ndak pilih-pilih apa yang akan diberikannya kepada kita. Ambo sajak parak siang pukua 2, Pak, sampai kini, macam-macam makanan nan ambo makan. Sabanta ko ambo singkok kue ibu-ibu, Pak, kecek ambo, ya kan? Itu ado saka jo gulo kue tu. Kiro dalam 30 kiro. Nah. Ya kan? Lamak kue ibu-ibu. Pakai talua puyuah. Ya. Ado urang takuik, Pak, talua puyuah tu tinggi kolesterolnyo. Nan tinggi kolesterol tu kalau awak mambayia. Ya kan? Asa perai tu makan sajo. Ya kan? Ha. Kalau awak dibayia kue tu, iyo tu, kolesterol lah. Ah. Jadi disembelih kambing tadi, dibersihkan, kemudian dibumbu oleh Ibu Aisyah. Nabi pergi salat duha. Ibu Aisyah tu, Pak, hebat sekali memasak gulai kambiang. Babau sabalik, nyo bau angin, ya kan? Urang zikir tapangaruah dinyo. Urang zikir di masajik kan itu, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun dinyo gulai kambiang Ibu Aisyah ko itu kecek urang zikir lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sehingga tetangga-tetangga di sebelah membawa piring untuk minta gulai. Tingga sagulai kambiang tu sapotong lai. Di kampuang ambo di Baso sasaik namonyo. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang, "Assalamu alaika ya Humairah." Selamat engkau, wahai istriku yang kuning kemerah-merahan. Jadi, Nabi memanggil istrinya Ibu Aisyah tu, Pak, Humairah. Karena kulitnya kuning kemerah-merahan. Apak kalau itam bini jan Humairah lo diandau. Imbau se kaliang. Ini kaum. Iya kan? Ko bini itam Humairah lo diimbau. Ndak sasuai nyo. Alah masak gulai kambiang, Diak, alah Rasulullah. Tapi ambo minta maaf, Rasulullah. Kenapa harus minta maaf? Karena harumnya gulai kita itu, banyak tetangga minta, ya Rasulullah. Tinggal satu potong aja lagi dan kuahnya 2 sendok. Nyo uruik-uruik dek Nabi pungguang istrinyo. "Sadaqta, benar engkau. Benar engkau, wahai istriku. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sapotong tu kito makan, ka WC lo bisuaknyo satangah tu. Ndak sadonyo jadi gizi doh, ampasnyo ka WC painyo. Tapi yang diberikan kepada orang itu, itu untuk kita di akhirat." Ya kan? Ah, ini Nabi. Kalau Muhammad nan kini tu, Bu, lah nyo bagi-bagi se gulai kambiang ko dek bininyo, nyo alun mamakan lai, nyo sipak kancah tu. Bagi-bagi se gulai ka urang, ambo alun dapek lai. Ya kan? Atu Rasulullah. Pemurah. Ya kan? Kaum muslimin, apa di masalah ibu-ibu ini yang kurang pas saya lihat? Tempat berwuduknya sedikit. WC untuk buang air kecil sedikit. Jadi, kalau urang samo tasasak ka jamban, tagang urik lienyo manunggu urang di dalam. Harus ditambah jumlah WC tempat berwuduk. Dan itu membutuhkan dana. Ah, di sinilah ibu-ibu majelis taklim kan ada lagunya itu. Ya dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, dana. Jadi apa saja perlu dana. Rumah ibadah juga begitu. Jadi, dengan keterangan saya ini, salah satu sifat Rasulullah yang malam ini kita membaca sejarahnya, kita harus pemurah, jangan kikir. Bu, kalau bahaso Minangnyo, kikir tu apo? Sampilik, alai. Ceke, alai. Jaguang, alai. Kikir. Jadi, kalau dibaso di kampuang ambo, kikir tu ditukar dengan kikie. Ya. Nan kikie kalau itu, Pak, tu urang tukang cok tu di bengke cok tu. Kikie tu ado basi bulek sapanjang wah. Kasek, urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usah. Ha. Ya kan? Nyo manarimo se nan amuah. Mangaluan, ndak amuah. Atau urang kikir. Maka kalau ingin bersama Rasulullah di dalam surga nanti, jadilah kita orang pemurah. Jangan jadi orang kikir. Ini ada cerita, bapak-bapak, ibu-ibu. Ada anak orang kulit hitam di Amerika, namanya Howard Kelly. Dia sudah matang beragama Islam. Tapi malangnya, ketika dia umur 10 tahun, ayah dan ibunya keburu meninggal. Dan itu jaraknya 10 menit. Apa kata ibu dan ayahnya kepadanya? "Howard Kelly, rasanya ayah sakit, mungkin tidak akan lama lagi. Kalau saya ndak ada lagi dengan ibumu, kamu harus bekerja keras ya, Nak. Ndak boleh minta-minta. Orang yang suka minta-minta akan hadir di akhirat nanti dengan muka tanpa daging." Jadi dalam iduik ko, Pak, kalau ado tangan, ado ilmu, ado kaki, bausaho awak jo tangan awak tu mencari nafkah, jan minta-minta. Orang minta-minta itu, Pak, wajahnya ini nanti di akhirat ndak pakai dagiang, tulang sajo. Sadang kuruih sajo di dunia ko banyak urang tanyo, Pak. Ang kuruih tu bana, ang pikia. Urang kuruih masih ado dagiang tu, Pak. Nah, jadi orang minta-minta itu, Pak, ndak orang miskin saja. Ada minta proyek, minta pangkek, ya kan? Nah, minta dukungan. Ka didukuangnyo lah gadang, ndak talok dah. Mohon doa dan dukungan. Kalau doa jadi jo lah nan badukuang, wah. Ya kan? Bapak Ibu. Jadi jangan minta-minta hidup ini. Berusaha kita. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, kalau untuk makan nak, itu ado untuk setahun, kecek ayah. Lah habih bahan makanan tu satahun, urang alun namuah manarimonyo karajo lai doh, umua 10 tahun. Jadi tukang basuah piriang di rumah makan alun picayo urang. Untuak jadi tukang parkir di pasa alun picayo urang. Perutnya lapar. Ah, bagaimana ini? Dia bermohon kepada Allah, "Ya Allah, izinkan saya meminta, ya Allah, daripada saya mencuri, kan ndak apa. Setelah itu saya akan berusaha, ya Allah." Nampaklah dinyo kadai ado urang manjua bakwan, ado urang manjua kue mangkuak, ado urang manjua, a namonyo lai? Onde-onde. Ado urang manjua kue talam. Ha. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, ma nan tuo onde-onde jo lamang? Hah? Ma nan tuo? Tuo onde-onde, onde-onde ketek lah bauban. Lamang lah gadang babungkuih jo daun. Masih babaduang jo daun. Jadi, kaum muslimin, nampak olehnya kedai. Kedai itu, dak ada orang di kedai. Diketuk pintu. Keluarlah anak perempuan kira-kira umur 8 tahun. Apa kata anak perempuan itu? "Apa yang bisa saya bantu, Bang?" Sebenarnya Edward Kelly ini ingin minta kue, tapi teringat dia pasal ibunya. Kalau minta-minta, indak badagiang muko di akhirat nanti. Berbohong dia. Ndak ado nan uda, uda salah tadi mah, salah ketuk pintu. Tapi anak kecil itu arif. Apa katanya? "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang lapa kan?" Jadi dalam hidup ini yang perlu kita arif. Ambo kalau sadang wirid ko ado urang mancaliak-caliak jam, Pak. Ambo baranti se lai. Tu curang, ah. Baranti se ambo lai. Tando lah panjang nah kaji tu, lah bosan nyo mandanga. Jan caliak jam dak? Ha, kamari nyo mancaliak. Nyo agiahlah dek anak tu susu kambiang angek jo roti baka. Kini dijua urang roti baka tu sandwich, sandwich. Pakai sayua, pakai talua. Bara balinyo ko, Diak? Padahal pitih ndak ado tu doh. Dek urang ko manggaleh batanyo nyo, ndak mambali abang doh. Ini rezeki dari Allah. Kalau abang belum makan, ke sini aja. Ibu-ibu, bapak-bapak, karena nasibnya baik Edward Kelly ini, lah agak 10 kali dinyo ka sinan nyo, Pak. Sudah tu dapek dinyo ibu angkat. Ibu angkat itu kaya dan baik. Ya kan? Dilanjutkanlah sekolah Edward Kelly ini dari SD sampai SMP, sampai SMA ke perguruan tinggi di Fakultas Kedokteran. Akhirnya dia jadi dokter dan mengambil spesialis menjadi dokter ahli penyakit dalam. Anak yang memberi dia kue tadi itu sudah gadis. Sudah besar pula dia, sudah jadi anak gadis. Tapi malang nasibnya. Bagaimana? Dia kena kanker payudara. Ya kan? Sudah sekian lama berobat, ndak ada angsuran untuk membaik. Akhirnya dirujuk ke kota, ke rumah sakit kanker. Yang direkturnya Dokter Howard Kelly. Anak yatim 16 tahun yang lalu yang diberi makannya. Melihat surat rujukan, menangis Edward Kelly ini. "Ya Allah, ternyata yang sakit ini adalah anak kecil 16 tahun yang lalu yang pemurah, ya Allah, kepada anak yatim. Anak yatim itu Engkau tahu, ya Allah, itu saya. Penyakitnya berat ini, ya Allah, sudah stadium 4. Saya mohon, ya Allah, sembuhkan anak ini." Maka Edward Kelly ini dokter taat, Bu. Dia ndak minta uang jaminan. Ya kan? Dirawat saja anak itu. Jadi kalau ada ibu dokter yang mendengar pengajian ini, jangan minta-minta uang jaminan kepada pasien. Kalau ndak dia bayar, Bapak Ustaz, relakan saja. Nanti akan diganti oleh Allah dengan cara lain. Kini dokter nan banyak ndak co itu doh, Pak. Kalau barubek awak ka inyo, lah gaek sapo ambo, Pak. Nyo tanyo bara urang anak, Pak. Di ma karajo, ceh? Kalau dikecekan anak awak tu nan tinggi-tinggi pangkaik, tu nyo agiah ubek sababan apak 4 taun ndak buliah baranti makan ubek. Kan? Ha. Jadi awak mambali ubek taruih karano nyo tahu baso anak awak ado kayo, Pak. Di siko ado nyo dokter situ. Kalau ado, ubahlah parangai kalian lai. Itu tengkulak namonyo, ndak manolong urang doh, tapi manggolong. Iya kan? Yang memberi ilmu itu Allah. Ah, banyak dokter model itu kini, Pak. Nyo tanyo anak urang di ma karajo tu, urang ko. Anak ambo situ karajo, taruih urang tu barubek. Itu suatu penipuan. Nyo karate nanti di Allah. Caliaklah. Ya kan? Eworkeli ini ndak. Dia mengobat karena Allah saja. Akhirnya anak gadis yang memberinya makan 16 tahun yang lalu itu sembuh. Selama 5 bulan sembuh total. Ketika mau bayar, dia nangis, Pak. Dengan apa dibayar? Orang tua udah bangkrut. Kedai dan rumah sudah dijual, nggak ada lagi. Nangis dia. Sedang dia nangis itu, terdengar suara di belakang, "Adinda, jangan nangis. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya adalah Eworkeli, anak yatim 16 tahun yang lalu, yang selalu engkau beri makan dengan izin Allah, dengan roti bakar dan susu kambing. Maka sekarang engkau dibalas oleh Allah. Kamu ndak bayar lagi, pulanglah, Dik." Ndak mambayia nyo lah jadi nyo, Pak. Sakadang tu biayanyo ndak mambayia. A nan nyo agiah dulu, susu kambiang jo roti. Ai, ko untuak panyudahan musala. Lai tadanga dek ibu tu? Mangko jan nulik mangalua, labiah-labiah nan tingga siko. Kalau ambo ado lo musajik ambo nan ka maagiah infak. Manga lo siko ambo tingga infak ambo. Musajik ambo sadang mambangun lo kini tu. Dipagadang, baru tu urangnyo lah bi pansiun. Kutiko dulu nyo salat di musajik kantua, kini lah pansiun, ndak tamuek lai. Bapagadang. Babuek ornamennyo sarupo di Madinah, Pak. Kalau Apak lah pai haji, umrah, cubo Apak bayangan, model itu. Itu kami kini sadang manunggu kaco taba nan baragi-ragi tu, untuak kaconyo. Lah sudah diagiah kaco tu, nanti dibukak dindiangnyo nan di dalam lai. Maka masjid itu akan menjadi lebar 24 kali 24. Ornamennya sama dengan Masjid Nabawi di Madinah. Rancaklah itu deh. Infak mah. Ambo sakali ko salat siko tu. Untuak buang aia se susah. Ni bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Iya kan? Ni. Jadi, bapak pengurus masjid, jamaah, bapak RW, bapak RT harus giat membangunkan jamaah. Allah akan mengganti bukan dengan pahala saja. Uang yang kita keluarkan itu akan diganti oleh Allah kembali. Baa curitonyo nan jadi anak gadih nan lah sehat tadi, Ustaz? Nyo ndak mambayia doh. Sampai sinan se lah tamaik curitonyo, alun lai. Ado sambuangannyo, ambo curitoan. Ndak ado. Kiro setelah inyo sehat, nyo dek mudo baru, cepat pulihnya. Ternyata dilihat oleh Eworkeli, ndak tangguang rancaknyo anak gadih tu doh. Ndak ado di Simpang Tigo ko urang gadih sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko nan jadi ka inyo. Dokter ko dek urang taat, nyo ndak mau pacaran doh, Pak. Pacaran ko, Pak, abih wakatu dinyo. Samo jo kredit Honda 5 tahun. Iya kan? Sudah sekolah ambo lo, cari karajo lo, cek. Bagaji ambo lo, cek. Lah dinginnyo nasi ko. Jadi langsung dilamarnya untuk jadi istrinya. Dia lamar dengan bahasa Inggris, karena dia orang Amerika. Ndak dapek dek ambo bahasa Inggris. Ambo bahaso Inggris ko duo sadapeknyo, yes, no, yes, no, itu sajo. Kito pindahan se ka bahaso Padang, inyo malamar ko, lai ndak, Pak? A kato Ewor Kelly ko malamar anak gadih tu, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Yo kanai atinyo, Bu. Ha. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Nan dakek ko sajolah. Iya kan? Kalian sudah sakik barek, lah sehat, diubek dek dokter, indak mambayia, kini nyo lamar lo untuak bininyo, kalian tulak atau tarimo? Ah, iyo tu. Ya kan? Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian lah. Ya kan? Nah. Nyo tarimo dek anak gadih ko, nyo baleh lo jo pantun. Pantunnyo bahaso Inggris lah, ndak lah dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Oh, ya kan? Akhirnya menikah orang ini. Ah, begitulah balasan Allah kepada orang yang sudah dapek suami dokter, ya kan? Kanai ati lo nyo ka awak, kutiko awak lah diubek, ubek ndak mambayia. Ado ayatnyo nan manarangkan sarupo itu tu, Ustaz? Ado. "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون." Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, maka akan diganti oleh Allah dengan pinjaman-pinjaman Allah itu dengan pengganti yang berlipat ganda yang tidak bisa dihitung. Ya. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yang melapangkan rezeki dan Allah yang menyempitkan. Jadi, kalau kita ndak mau, bisa saja rezeki yang lapang disempitkan Allah. Sawit lai rancaknyo daunnyo, tapi ndak amuah babungo, ndak amuah babuah. Kadai lai dibukaknyo tiok pagi, tapi urang ndak amuah balanjo. Ya kan? Kadai nasi dibukak, samba lai lamak, tapi langau ijau sajo bakunjuang ka sinan. Urang ndak ado. Ya kan? Ah, ini namanya istidraj. Ya kan? Allah itu bisa saja menyuruh hambanya untuk apa-apa saja. Itulah Allah. Maka jadilah kita orang yang pemurah. Itulah salah satunya, ya kan, sifat Rasulullah. Ah, saminggu sudah tu, Bu, lah babunyi se orgen tunggal. Alah nikah Ewor Kelly tu jo anak gadih. Kemudian para jamaah, dakek rumahnyo ado pesantren. Pesantren tu alun siap. Nyo sudahan baduo suami isteri. Ako musala ko lain ndak suami isteri se baduo doh. Seluruh jamaah, ya kan? Mudah-mudahan jamaah Geria Intan Permai menjadi penghuni-penghuni sorga semuanya. Karena apa? Kalau lain namuah maniru Nabi. Apa itu? Tidak segan-segan membagi hartanya untuk jalan Allah. Kenapa? Allah boleh kita memakai harta sesuai kebutuhan. Ya kan? Tapi yang saya lihat ini banyak ibu-ibu muda. Ya kan? Banyak kebutuhan lagi kan? Anak ka kuliah, kemudian lah karajonyo, awak ka baminantu. Tapi kalau ada ibu-ibu yang telah umur 72 seperti saya ini, bermenantu sudah selesai, anak sudah mendapat kerja semua, ya kan? Ado ibu bagalang ameh 100 ameh, sagadang pelat becak, ya kan? Ah, agiah se ka musala, anu musala ni. Nah, capek siapnyo. Sekarang, bapak-bapak, orang merampas ini, Pak, sudah tambah kejam. Kalau dulu nyo rampok, nyo pecian tangan awak. Kalau kini, Pak, nyo pakai pisau tajam. Caliaklah di ibu di TV, nyo potong se tangan urang nan bagalang ameh tu. Iya kan? Dipotong dengan pisau tajam, hanyo larian tangan nan pakai galang. Iko galang nyo ambiak, tangan ko nyo agiah se ka anjiang lai. Ini bapak-bapak. Iya kan? Ada. Iya kan? Jadi, ibu-ibu yang menabung dengan emas, jangan berbentuk gelang, jangan berbentuk cincin. Ameh murni dibali gak tigo-tigo ameh, kok sagaram, kok bara lah. Atau disimpan, ndak nampak dek urang. Kalau dipakai galang, Pak, ambo tu gala ambo sajo, Datuak Marajo Gold Brand Stick tu gala ambo. Ndak pernah ambo bawa tungkek tu, Pak. Kalau dibawa tungkek sapanjang ko, Pak, barami. Tu ndak aman ambo jalan, Pak. Ambo tinggaan taruih. Tadi lah ditanyo urang lalu Saji Al-Falah, "Ma tungkek ameh tu, cek?" Dah, ado urang maliang banyak kini, cek. Jadi ndak pernah ambo bawo. Jadi ibu-ibu, kalau pai baralek, jan pakai galang ameh jo, pakai se galang aka baha nan itam tu. Tak nio urang maliang tu. Ya kan? Tak nio. Sadangkan imitasi sajo dipakai, Bu. Ah, ado urang nan tak tahu baso itu imitasi, nyo rampok jo. Ya kan? Nah, apalagi emas yang asli. Kaum muslimin, beberapa hari nan lalu, 5 hari nan lalu, ambo mangaji di Sarolangun. Sarolangun tu nyo bawo ka padalaman. Namo desanyo Marukam. Jadi, orang melawan Belanda dulu di sana dengan duri rukam. Ah, Marukam nama desanya. Di sana orang menambang emas. Itu sahari itu bisa dapek satangah kilo, Pak. Iya kan? Tapi ndak tangguang lah doh, diseo alat berat. Iya kan? Diseo alat berat. Maka saya lihat rumah orang di sana bagus-bagus dan cantik-cantik. Tapi saya tanya, ada ndak orang yang nambang emas ini yang tidak mengacuhkan azan? Saya bilang, ada, Pak. Nyo sibuk dek dapek jo ameh tu, azan urang ndak tadanga dinyo. Nah, di kampuang ambo di Baso tu, di Canduang tu, kan. Iya kan? Itu urang mambajak kan jo kabau, Pak. Mambajak sajak pagi jo kabau. Atau zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsuang kabau ko tagak. Ndak nyo elo bajak lai. Batanyo tuannyo nan di lakang ko, "Bang, kok tagak, Bang?" "Ndak tadanga doh urang azan," cek. "Ka salat waang?" "Aden ma lo salat, den kabau mah." "Waang salat karano waang manusia. Jadi, kalau lah azan urang tu tando waktu salat masuak. Waang salat pai bauduak, sudah tu ang minum kopi, ambo bisa lo makan rumpuik jo bakubang, lah lapeh lo panek ambo," cek. "Sudah waang salat, sudah minum kopi, ambo lah salasai bakubang, mambajak lo awak baliak malakik sore," cek. Kiro-kiro lai amuah urang tadi. Bana kabau atau salah? Bana. Tapi urang bajak ko ndak amuah. Sawah saketek sajo, taruih sajo. Tambahnyo den ndak lo salat. Lai samo surang jo den, mah kecek kabau. Jadi, kalau orang ndak acuh dengan panggilan Allah, ketika Allah memanggil salat, samo jo. Suara azan itu, Bu, suara manusia. Tapi batinnya panggilan Allah. Panggilannya indah. Apa itu? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Kenapa? As-salatu miftahul jannah. Salat itu kuncinya surga. Ya kan? Kalau orang salat, sudah terpegang di tangannya kunci surga. Kemudian infak, sadakah, itulah yang sangat dirindukan oleh orang yang mati kafir, dia kikir. Ya kan? Ketika dia akan mati, apa katanya kepada Allah? "Ya Allah, baiko lah ambo matian, iduiklah ambo agak 2 bulan lai." Ka manga waang, kecek Allah. Indak ingin salat, dia indak ingin ke Mekah naik haji, indak ingin umrah. Apa katanya? "Fa assaddaqa wa akum minas salihin." Tundalah kematian saya, saya akan bersedekah, ya Allah. Seluruh harta saya akan saya sedekahkan. Jadi orang kafir mau mati, Pak, minta ditunda kematiannyo, nyo bukan untuak salat, nyo minta iduik baliak tu, untuak sadakah. Akhirnyo awak urang Islam, ado musala awak alun samparono, paralu dana, ya kan? Dan kita tinggal di sini. Satu-satunya salat berjamaah hanya di musala kita itu yang dekat dari rumah kita. Ya kan? Ini butuh perhatian kita bersama. Bapak Ibu yang telah mengeluarkan infak terbaiknya malam ini untuk musala, mudah-mudahan dilipatgandakan oleh Allah dengan lipat ganda yang tidak bisa dihitung. Menjadi lebih banyak harta bapak-bapak dan ibu-ibu dari masa-masa yang berlalu. Kaduo, cukup tiga saja, Pak. Yang ketiga, sifat Nabi Muhammad yang akan kita tiru apa? Beliau